זייט געגריסט, איר הערט די באסטאנער אידישע ראדיא פראגראם דאס אידישע קול אויף ראדיא סטאנציע WUNR 1600 AM ברוקליין מאסאטשוסעטס, ווי אויך אויף דער אינטערנעץ yiddishvoice dot com און דורך פאדקעסט אונטערן נאמען The Yiddish Voice. די פראגראם קומט צו אייך אלע וואך שוין איבער צוויי יאר צענדליג, מיטוואך אוונט פון האלב אכט ביז האלב ניין, דאס הייסט זיבן דרייסיג ביז אכט דרייסיג אין אוונט. דא וועט איר הערן אלץ אויף אידיש, אינטערוויוען מיט קינסטלער, געלערנטע, שרייבער, געזעלשאפטליכע טוער, און אלערליי געסט. דא וועט איר הערן מוזיק, למשל, אידישע פאלקס מוזיק, טעאטער מוזיק, חזנות, אויפטריטן פון די היינטיגע און אמאליגע כלי-זמרים און זינגער. און ווייטער וועט איר דא הערן נייעס פון דער וועלט און בפרט פון דער אידישער גאס. דערצו רעקלאמעס און אנזאגן וועגן אונטערנעמונגען, געשעענישן און פראדוקטן וואס קענען אינטערעסירן דעם אידיש עולם. איר קענט זיך מיט אונז פארבינדן דורך אונזער וועבזייטל yiddishvoice dot com און דורך טוויטער at the Yiddish Voice. לאזט וויסן אייערע באקאנטע וועגן אונזער פראגראם, הערט זיך צו און האט הנאה. א שנה טובה, א גוטן געזונטן יאר ווינטשן מיר אלע אונזערע קונים און אלע צוהערער פון דער פראגראם. Israel Bookshop איז די הויז פאר דעם אידישן בוך. מיר האבן א פולן אויסוואל פון אידישע שריפטן, רעליגיעזע ארטיקלען, פאר בר מצוות און פארן דאוונען, וואו אויך ביכער און טאשמעס. אין אונזער געשעפט קענט איר קריגן אלץ וואס איר דארפט אונטער איין דאך. מיר געפינען זיך אויף 410 הארווארד גאס אין ברוקליין. אונזער טעלעפאן איז 617 566 7113. נאכאמאל, דער טעלעפאן איז 617 566 7113. מיר שיקן ארויס די ביכער וואו איר פארלאנגט. ווען עס קומען אן די צען פארכטיגע טעג עשרת ימי תשובה. העלא מיין אידישער פריינט, מיין נאמען איז טאניא לעפמען, איך בין א Holocaust survivor, וויל איך אייך באגריסן אין נאמען אויף מיין ארגאניזאציע וואס איז די Greater Holocaust Survivors of Greater Boston, דאס זענען די survivors די קינדער און די אייניקלעך און די איר-אייניקלעך קומען צו אונז יעצט אז ס'גייט קומען ראש השנה וואלט איך אייך אלעמען באגריסן און ווינטשן א גוטן, זיסן, א געזונטן און א גליקליכן יאר, און מיר האפן אז next יאר וועט זיין שלום אין דער וועלט. יעצט וויל איך אייך זאגן אז מיר וועלן האבן א הזכרה פאר די זעקס מיליאנען, דאס וועט זיין אין ברענדייס, און דאס וועט זיין צווישן ראש השנה און יום כיפור דעם זונטאג, די שעה ווייס איך נאך נישט גענוי, אבער ווער ס'וועט וועלן קומען קען גיין צו ברענדייס און מיר זייער דאס זייער גוט אויפנעמען. נאכאמאל אלעס גוטעס, א זיסן גוטן יאר, און איך ווינטש אז אלעס בעסט, זייט אלע געזונט, bye bye. א גוטן אוונט, איר הערט דאס אידישע קול אויף WUNR 1600 AM ברוקליין, דאס רעדט צו אייך מאיר דוד. מיר האבן א רייכן פראגראם פאר אייך, מוצאי ראש השנה, ערב יום כיפור כמעט, און מיר ווילן ערשטנס אייך באגריסן צום נייעם יאר, ווינטשן אייך א גוט געזונט יאר, א גוט געבענטשט יאר, א גמר חתימה טובה. צווייטנס וויל איך אייך איבערגעבן אפאר פרטים וועגן דער הזכרה, דער יערליכע הזכרה ביי ברענדייס אוניווערסיטעט פון אונזער ארגאניזאציע פון דער שארית הפליטה אין באסטאן מיט דזשענעט סטיין קאלם בראש, דאס וועט פארקומען זונטאג דעם אכט און צוואנציגסטן סעפטעמבער, דעם זונטאג, 11 אזייגער אינדערפרי, דער sponsor הייסט The American Association of Jewish Holocaust Survivors of Greater Boston. און דאס איז אויך אונטערשטיצט פון JCRC, Jewish Community Relations Council of Greater Boston, דאס קומט פאר אויפן קעמפוס פון ברענדייס אוניווערסיטעט, לעבן דער סטאטוע פון איוב, Statue of Job, און אויך לעבן בערלין טשעפעל, און טאמער וועט זיין חלילה רעגן וועט עס זיין אינעם בערלין טשעפעל. איז נאכאמאל דאס קומט פאר דעם זונטאג דעם אכט און צוואנציגסטן סעפטעמבער 11 אינדערפרי, די יערליכע אזכרה פאר די לעבן געבליבענע פון חורבן. אויף אונזער פראגראם וועלן מיר שפילן אפאר אויסצוגן פון מענטשן וואס מיר האבן געהאט אינטערוויוען מיט זיי, טייערע פארשטארבענע מענטשן וואס זענען פארשטארבן אין דעם פארגאנגענעם יאר, נישט אלע וואס מיר האבן פארלוירן, אבער א גרויסע טייל, פיר לעבן געבליבענע. זיי זענען אהרן בעל, דער לעצטער בעלסקי ברודער, דזשודי אלטמאן פון דערהיים באראזשאנער, די לעצטע פרוי וואס איך ווייס וואס איז געבארן געווארן און געוואקסן אין שטעטל יאסין, וואס איז אגב די שטעטל אין וועלכן מיין מאמע איז געבארן געווארן, און זי איז געשטארבן אין עלטער פון 100 יאר. נתן אדער Nathan אדער נתן גיפסמאן וואס איז נישט לאנג צוריק געשטארבן אין לאס אנדזשעלעס אין עלטער פון 100 יאר. און אברהם אדער זאלי, בעסער באוואוסט ווי זאלי לאנגער, עליו השלום, וואס איז געשטארבן פארגאנגענעם מארץ, דאכט זיך, אין די טיפע ניינציגער, אריגינעל פון א שטעטל נישט ווייט פון אוזשגאראד אין די קארפאטישע בערגן. זאלן זיי אלע האבן א ליכטיגן גן עדן, און איך האף אז איר וועט הנאה האבן פון זייערע אויסצוגן פון זייערע אינטערוויוען מיט מיר אדער מיט אונז ביים אידישן קול. און אחוץ דעם וועלן מיר אויך שפילן באגריסונגען צום נייעם יאר, ווי איר האט אויך שוין געהערט אסאך פון זיי, און אויך אפאר לידער פון די גרויסע חזנים לכבוד יום טוב וואס זענען פאסיג צו יום כיפור, און אויך פאסיג פאר יזכור. איך האף אז איר וועט הנאה האבן, און הנאה האבן פון אונזער פראגראם די וואך און אויך די קומענדיגע וואכן פון א גאנץ קיילעכדיג יאר. א גרויסן דאנק פאר די צוהערער און פאר די אונטערשטיצער און די באטייליגטער, ספעציעל שלום ביינפעלד, דוד בראון, חי וואלף און לאה לעוויט, און די אלע sponsors און אונטערשטיצער, און פאר אייך ליבע צוהערער. א גוט געזונט געבענטשט יאר און גמר חתימה טובה. שלום רב, דאס איז Mary Ehrlich, א מיטגליד פון די ניי-געקומענע, און איך וויל אייך צום נייעם יאר ווינטשן א גליקליכן, געזונטן און גוטן יאר, און מיר זאלן זיך ווינטשן איבער א יאר אם ירצה השם. שלום. מיין נאמען איז Rosalie Reschelbach. איך וויל אלע ווינטשן א גוטע, א געזונטע, די בעסטע יאר. איך בין א member of American Association of Holocaust Survivors. Janet Stein is the president. And מיין מאמע און טאטע געווען Holocaust survivors און גערעדט אידיש אין די היים. און איך, דאס איז געווען מיין ערשטע שפראך. און איך רעד אידיש מיט זעקס ווייבער, איינמאל א מאנאט, מיר רעדן בלויז אידיש. און איך וויל ווינטשן צו אלע די בעסטע, געזונטע, זיסעסט נייע יאר פאר אלע. שלום עליכם, דא רעדט חיים וואלף, איך בין דער פארוואלטער פון די ציקל ביכער פארלאג אין ניו יארק, אויך דער שותף פרעזידענט פון די Hebrew Actors Union און אויך די דירעקטאר פון די Yiddish National Theater און איך בין אויך א טייל פון די פארוואלטונג פון די שלום עליכם קולטור צענטער. So, איך בין דארט די קאסירער. איז מאיר דוד האט געבעטן אז איך זאל באגריסן אלע, איז אין נאמען פון אלע פון מיינע ארגאניזאציעס און פון אידיש קול, וואס איך בין אויכעט זייער פארליבט אין דאס, וויל איך אלע באגריסן מיט א מיין ווינטש פאר א גוט געבענטשט יאר, א יאר מיט הצלחה, א יאר מיט פרנסה, און און א יאר ווי מ'וועט האבן שלום איבער די גאנצע וועלט, און אויב איר ווילט זיך פארבינדען מיט מיר אין איינע פון מיינע ארגאניזאציעס און איר ווילט עפעס לערנען מער, איז איר קענט קוקן אויף אונזער Facebook בלעטל וואס איז ציקאובוקס dot org, אדער דו קענסט מיר שיקן א בליצבריוו, ציקאו בוקס, C Y C O B O O K S at AOL dot com, און דו קענסט פרעגן דאן פאר אנדערע ארגאניזאציעס אזוי ווי די שלום עליכם קולטור צענטער אדער די Hebrew Actors Union. איך ארבעט ביי אלע, און מיר האפן אז מיר וועלן עפעס גוט אויפטון, אזוי ווי מאיר דוד טוט פאר אידיש מיט זיין ראדיא פראגראם. איך בין זייער צופרידן וואס ער האלט מיר פון איינע פון זיינע חברים. So, א גוט געבענטשט יאר אלע. גמר חתימה טובה. Aaron, A-R-O-N, Bell, B as in boy, E-L-L. פון דער היים איז Aaron Bielski, B-I-E-L-S-K-I. אין דער היים, מיין טאטע מאמע זענען געווען אין שטוב, איז געווען כשר. מיין טאטע פלעגט דאווענען ביי אמן. און אז די קריג האט זיך אנגעפאנגען, האט דער טאטע מיט די מאמען געזאגט, איר זייט יונג, איר זייט געזונט, אנטלויפט אין וואלד, די מלחמה איז ניט, די מלחמה וועט זיך ענדיגן, די מלחמה איז ניט פאר שטענדיג, עס קומען אן ענדע צו די דייטשן, און איר וועט איבערלעבן די מלחמה. און מיין טאטע האט געהאט א מיל, מיר זענען געווען די פערטע generation אין זעלבע שטוב, אין זעלבן דארף, ס'איז א 12 13 קילאמעטער פון די פון שטאט נאווארדאק. וואס נאך ווילט איר וויסן? דער דארף האט געהייסן סטאנקעוויטש, און אונזער שטוב האט געשטאנען א מייל פון דארף. מיר זענען געווען דארטן די איינציגע משפחה פאר פאר generations. אוי, טאטע מאמע, זיי האט מען אין 1941 אין אקטאבער האבן זיי געמאכט א שחיטה אין נאווארדאק, זיי האבן אפגעקליבן די אידן פון ארום נאווארדאק, פון די דערפער, 6000 מענטשן און זיי האבן אויסגעהרגעט. אנגעפאנגען פרייטאג און געענדיגט זונטאג, 6000 מענטשן, און דארטן זענען געווען מיינע דריי ברידער און דער טאטע מיט די מאמען. געווען א צייט אין אנפאנג זיי האבן ארעסטירט, זיי האבן ארעסטירט צוויי ברידער גענומען אין טורמע אריין אין אין שטאט. האט מיין מאמע געדענקט מיטן טאטן אז אימיצער האט זיי געזאגט אז זיי ברענגען גאלד צום commissioner, צו דעם police commissioner, וועט מען ארויסלאזן מיינע צוויי ברידער. זי האט געבראכט גאלד, אבער עס איז נישט געווען גענוג, מען האט מען זיי ניט ארויסגעלאזן, און זיי האבן מיר געכאפט. אז זיי האבן מיר געכאפט דאן אין שטאט, האבן זיי מיר גענומען אין פאליציי station און זיי האבן געפרעגט אוואו זענען מיינע מיינע צוויי ברידער, עשהאל און זיסל. איך האב זיי, איך האב איך האב געוואוסט מער ווייניגער, אבער איך האב נישט געוואוסט גענוי אוואו זיי געפינען זיך. איך האב זיי גארנישט נישט געזאגט. זיי האבן מיר געסטראשעט, זיי האבן געמאכט איך זאל גראבן א גרוב אליין פאר זיך, מיט מיר אריינגעלייגט אין גרוב. זיי האבן געמאסטן צי די גרוב איז גענוג טיף. איך האב אפילו ניט געוויינט, וואס קען איך אייך זאגן? דערנאך האבן זיי מיר ארויסגעלאזן און געזאגט גיי אהיים. און דער און דער policeman וואס האט מיר ארעסטירט, א יאר שפעטער האט מען אים געכאפט, מ'האט אים געבראכט צו א הילצערנעם בריק, מ'האט אנגעצונדן דעם בריק, און איינער האט אים אפגעהאקט די קאפ מיט א האק, און אנגעשריבן אויף א שטיקל פאפיר אז דא און דא ליגט דער און דער איז פארברענט פאר דעם און דעם וואס ער האט געטון, וואס ער איז געווען א collaborator. יע, דער Defiance האט מען געמאכט פאר אמעריקאנער נישט פאר מיר. דעם Defiance האט מען געמאכט צו מאכן געלט. און דער פילם וועט מאכן געלט, וואס קען איך וואס נאך קען איך אייך זאגן? די superstar איז Daniel Craig from Britain. So you know the such a superstar as he as he is, they must make money. No no everything is correct, everything is correct, but it's a very small, ס'איז זייער ווייניג פון לעבן דארטן, פון ריכטיגן לעבן, נאר די main movie איז correct. איך אלי דובק פון די Israel Bookshop אין ברוקליין ווינטש אלע אונזערע קלייענטן און אלע צוהערער פון דעם פראגראם דאס אידישע קול א שנת חיים ושלום א שנת גאולה און א כתיבה וחתימה טובה. מיר האבן ביי אונז אין געשעפט אלע אידישע ארטיקלען, טליתים, ספרים, textbooks פון אלע סארטן, העברעאיש, ענגליש, אויכעט אין אידיש. אויך האבן מיר cassettes, CDs און ווידיאוס. קומט אריין און פארברענגט אין א היימישע אטמאספער, רופט אדער קומט אריין פאר לוחות אדער calendars פונעם נייעם יאר, אט אלע שנת חיים ושלום, שנת גאולה, צום גאנצן כלל ישראל. Israel Bookshop, 410 Harvard Street, Brookline, Massachusetts, 566-7113. שלום עליכם אלע, דאס רעדט לאה שפורא לעוויט פון באסטן, איך בין דא דער אידישע לערערין און איבערזעצערקע און אמאליגע אינטערוויוערקע אויפן אידישן קול, און איך וויל היינט א גריס שיקן צו אלע אונזערע צוהערער פון אידישן קול, אז איר זאלט האבן א געזונט נחת'דיג יאר, און איר זאלט דערלעבן פון קינדער און אייניקלעך און אלע דאס געזונט און נחת, און איבעראל זאל זיין שלום, בפרט אין ישראל און אייראפע און אוודאי דא אין אמעריקע, און לאמיר זען זיך צו האלטן צוזאמען און דערלעבן אסאך נחת. א גוט געזונט יאר אייך אלע. Okay, Mister גיפסמאן, שלום עליכם. שלום עליכם. עס איז א זייער א גרויסער כבוד צו רעדן מיט אייך. א שיינעם דאנק, דאנקע. און איך וויל ביי אייך פרעגן, קענט איר אביסל דערציילן וועגן אייערע זכרונות פון בענדין? איר זייט א בענדינא געבארנער אדער ערגעץ אנדערש געבארן געווארן? אויך אונז בענדין איז דאך געווען נאענט צו די דייטשע גרעניץ, און פרנסה איז נישט געווען אזוי איי איי איי, so מיין פאטער האט געהאט א געשעפט אויף די דייטשע זייט פון פון אויבס און לאדערס ice cream און טשאקלאד און פארשידענע פרוכטן. אן אייגן געשעפט? א פאבריק? יא, א געשעפט, בלויז א געשעפט, און יעדע וואך אדער יעדע צוויי וואכן איז ער געקומען אהיימגעקומען פאר א צוויי טאג נאכן צוריק געפארן, און ווען די מלחמה האט אויסגעבראכן, איך בין אלט געווען פערצן יאר, איך האב בלויז געענדיגט די פוילישע grammar שולע, וואס איז זיבן יאר, אלעס איז געווען אויף דעם פוילישן curriculum, און דעמאלס איז די מלחמה האט באלד אויסגעבראכן, ווי איך געדענק אזוי ווי היינט, אז דריי טענק, דריי tanks זענען געקומען פינף אויף פערנאכט אין די שטאט, און אויף ביידע זייטן מיליטער געגאנען מיט ביקסן, אפגעמאלעוועט מיט גרין און מיט בלעטער, און באלד האט מען געמוזט האבן נייע passports, און יעדער איד האט געמוזט האבן א middle name איזראעל. און געלע לאטעס האט מען געטראגן? א געלע לאטע האט מען געדארפט טראגן? אוי דאס איז געווען שפעטער, באלד איז געווען, איז געווען מ'האט געמוזט טראגן ווער ס'האט געווער אדער ווער ס'האט א ראדיא אדער ווער ס'האט עפעס שמוק אדער גאלד אדער סילווער, און ווער ס'האט געווער מוז טראגן אויפן קאפ צום מאגיסטראט, איינער באלד אלעס איז געווען מיט מיליטער, יעדן טאג איז געווען אנדערע באקאנטמאכונגען אויף די זייטן אויף די גאסן אז אידן טארן נישט גיין אויף די גאס ווייל די דייטשן האבן זיך אריינגעצויגן אין די שענסטע בילדינגס, און נאכדעם האט מען געמוזט זיך ארויסציען פון די גאנצע גאסן דארט אין א געטא, און מען האט געמוזט טראגן א ווייסע באנד אויף די האנט צונערשט מיט א מגן דוד, נאר דאס האט נישט געפועלט האט מען געמוזט טראגן א געלע לאטע דערנאכדעם, עס האט אויך נישט געפועלט האט מען געמוזט ארייננייען די געלע לאטע אויף די בעסטע אנצייגער פון די אויסשניידן א לאך און אריינשניידן די לאטע, און און געווען א אידישע גמינע, זיי האבן געמאכט אידישע פאליציי אויכעט, און זיי האבן ארויסגעשיקט יעדע וואך אדער יעדע יעדע פאר טאג איז געקומען ארדענונגס צו די גמינע צו די אידישע גמינע, דעמאלטס איז געווען מאניק מערין איז געווען די די הויפט מאכער דארט, און ער איז געווען פאראנטווארטליך, זיי האבן ארויסגעשיקט פאר דעם דעם טאג מוזן האבן 500 מענטשן, און פאר דעם דעם טאג מוזן האבן 300 מענטשן, פאר דעם טאג מוזן האבן 1000 מענטשן, ס'איז נישט געווען דעם טראנקא, יעס, און ס'האט זיך אויסגעליידיגט, און זיי האבן אויסגערוימט די אנדערע קליינע דערפער וואו ס'זענען געווען אידן, אדער שטעטלעך, קליינע שטעטלעך און אלעס אריינגעשיקט קיין בענדין, אריינגעשטופט צו די אנדערע פאמיליעס וואס האבן געוואוינט אין געטאס, דאס איז געווען, איך בין געווען, דעמאלטס איז געווען א קורפיו, מען האט נישט געטארט ארויסגיין פון זיבן אינדערפרי ביז זיבן ביי די נאכט, זיבן ביי די האט מען נישט זיין אויף די גאס. סאו די שכנים האבן זיך צוזאם געקומען און זיי האבן געשפילט קארטן, גערעדט פאליטיקס, נאר איינער פון די שכנים האט געהאט א אידיש געשעפט פון עלעקטריקל סופליי, עלעקטריקל מאטעריאל, סאו מיין פאטער האט געבעטן אפשר קענסטו געבן פאר מיין קינד, ער איז אלט געווען דעמאלטס בין איך אלט געווען פופצן יאר, ס'איז שוין געווען די מלחמה, אדער זעכצן יאר, מען זאל מיך נישט אוועקשיקן צו די צו די פארסט לעיבאר, צו די ארבעטס לאגערן, האב איך געארבעט אין די עלעקטריקל סופליי סטאר, און דאס האט מיך געראטעוועט ווען איך בין געקומען אין לאגער, איך האב געזאגט אז איך בין א עלעקטרישן, און זיי האבן מיך געפרעגט פארשידענע פראגן, און איך האב געוואוסט די גאנצע מאטריאל מער ווי די איינער וואס האט מיך געפרעגט, הכלל איי פעסט און איך האב געארבעט אלס עלעקטרישן אין די בעטריבס קאנטראלער יא. ווי רופט מען אן עלעקטרישן אויף אידיש? וואס? ווי רופט מען אן עלעקטרישן אויף אידיש? עלעקטריקער מאנטער, עלעקטריקל מאנטער אר סאמטינג. אדער עלעקטריקער מיין איך. עלעקטריקער, יא. און איך בין, איך האב, יעדער איינער וואס האט געארבעט האט געמוזט האבן א ארבעטס קארטע, אין פארשידענע קאלערן געווען. ווער ס'האט געהאט א אראנדזש אראנדזש קאלער, לייק מיין פאטער, דאס הייסט ער האט געארבעט ביי א אידישן ארבייטער, האט מען אים באלד אוועקגעשיקט. האט מען מיין פאטער באלד אוועקגעשיקט אין לאגער. איך האב געהאט א פורפל, ווי זאגט מען א פורפל קארד, דאס איז געווען די בעסטע קארד, ווייל דאס דאס געשעפט האט געשיקט מאטריאל פאר די דייטשע פאבריקן, און עס האט מיך אויסגעהאלטן, איך האב געקענט גיין יעדן טאג צו די ארבעט אויף די דייטשע, אויף די אריען סייט אזוי האבן זיי עס גערופן, און דאס האב איך געהאט מזל אז איך האב געקענט זיין אין בענדין ביז 1943, ביז מארטש 1943, און דעמאלטס האט מען מיך אוועקגעשיקט אין ארבעטס לאגער דארט און נאכדעם האט מען מיך געשיקט קיין בלעכהאמער, בלעכהאמער איז געווען א סאב קעמפ פון אוישוויץ, און באלד מיר געגעבן א נומער אויף די האנט. איר קענט ווייזן אייער טאטע? קען ווייזן דער נומער? יא. וואס איז דער נומער? 184 828, דאס איז געווען מיין נומער, יא. און פון דארט בין איך געווען, ס'איז נישט געווען אזוי איי איי יעצט, באט 1945 באלד ווען די רוסישע פראנט איז געקומען נאענט האט מען געמוזט גיין אויף א death march, און מ'איז געגאנגען איבער מער ווי צוויי וואכן אין די שניי, אין האלצערנע שיך, און די שניי האט זיך צוגעקלעבט צו די האלצערנע שיך, איין פיס איז געווען העכער ווי די צווייטע, איך האב נישט געקענט מער גיין, האב איך געמוזט אויסטון די שיך, אנהענגען אויפן shoulder, און אפרייסן א שטיקל פון דעם קאץ, און ארומגעוויקלט מיר אויף די פיס, און אזוי בין איך געגאנגען און כ'האב שוין נישט מער געהאט קיין כח צו גיין, און איך האב, מ'האט זיך געמוזט האלטן צו פינף אזוי, און איך בין גרייט געווען אנידערצופאלן אויף דר'ערד, און זיי האבן מיך אזוי געהאלטן ביידע, און איינער וואס איז געווען נאך ביי מיליטער האט אנגעהויבן צו זינגען פשיפיעכאטשע פיינא יעס, פיינא יעס, כלאפצע מארשערוי, כ'בין עפעס געקומען צו זיך, און איך ווייס נישט, איך בין צוריק לעבעדיג געווארן, איך בין געגאנען, איך בין געגאנען אזוי און די שניי האט זיך צעטאפיעט, און נאכדעם ווידער געפרוירן געווארן, איך האב נאסע פיס, בין אריינגעקומען קיין בוכנוואלד, צונערשט בין איך געקומען קיין גרויס ראזן, און פון גרויס ראזן בין איך געגאנגען קיין בוכנוואלד, נאכדעם געגאנגען צום דאקטער, דארט האט ער מיט א שטיקל פאפיר אפגעווישט די נעגל געווען פול מיט מאטעריע, זאגט ער אזוי און גיי, זאגט ער דו זאל גארנישט אזוי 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 צובינדן מיט גארנישט גארנישט צוצובינדן גיי אזוי ווי ביסט, עפעס א שטיקל מש ס'איז געווען מיט פאפיר. אונז האט מען גארנישט קיין שום וואזעלין, זאגט ער קריגסט א שטיקל פוטער יעדן טאג פון א square א האלב שטיקל, אדער דאס עס אויפעסן אדער לייגט ער צו צום פיס. This is WUNR Brookline. Shalom Aleichem, this is Jamie Chaimie Elman. And this is Eli Laser Battalion. און מיר זענען די צוויי משוגעים פון די web סעריע YidLife Crisis. איר הערט די ראדיא פראגראם דאס אידישע קול אויף WUNR 1600 AM ברוקליין באסטן. א דאנק פארן הערן. האט הנאה! חשוב'ער צוהערער, דא רעדט יענקעלע באדא פון ישראל, דאס איז דאס אידישע קול פון באסטאן, איך וועל זיין צופרידן אויב איר וועט מיך הערן, און איך וועל זיין צופרידן אויב איר וועט מיר שרייבן אויכעט צו איר האט מיך געהערט, צו איר האט מיך געזען, און איר קענט מיך טרעפן אין אינטערנעט, און איך וועל זיין צופרידן אויב מיר וועלן זיך ווידערזען. אויב איר אדער א נאנטע משפחה איז בלינד, אויב ער זעהט שווער, אבער איז דרוק פארקריפלט, JBI קענען העלפן מענטשן האבן א צוטרוי צו אידישע לעבן, לערנען און קולטור. טויזענטער גריס דרוק ביכער, audio ביכער און ברעיל מאטעריאל. אלץ איז פריי, מיט מערער ווי 200 אידישע ביכער צו הערן. אלע אינפארמאציע אויף www dot jbilibrary dot org 1 800 433 1531. מיין נאמען איז דזשודיט, Judith Altman, מיט צוויי N. אינדערהיים מיין נאמען איז געווען אנדערש, איך בין נאך געווען נישט פארהייראטעט. אינדערהיים האב איך געהייסן בוכאראטשאנעראווא, BOHORODCANEROVA. Okay, איך בין געבוירן געווארן אין יאסין, דאס האט דאס איז געווען א טייל פון טשעכאסלאוואקיע, און מ'האט עס גערופן פאדקארפאטסקא רוס, די Carpathian בערגער, mountains, און דאס איז געווען דאס די לעצטע קליינע שטאט פון די טשעכאסלאוואקיי, עס האט געהייסן יאסינא. JASINA. און אש איז געווען די לעצטע די לעצטע שטאט, so דאס איז געווען די אנפאנג פון פון טשעכאסלאוואקיע, און אש איז געווען די לעצטע שטאט אין אין טשעכאסלאוואקיע. ס'איז געווען א הערלי ס'איז געווען א זייער שיין לעבן, איך בין געווען א טאכטער איך בין געווען א א קינד פון זעקס קינדער, מיינע עלטערן האבן געהאט זעקס קינדער, דריי דריי מיידלעך און דריי יונגלעך, מיין מיין עלטעסטע שוועסטער איז געוועזן איז געוועזן פארהייראטעט ווען שוין ווען איך בין געווען דריי יאר אלט, so ס'איז געווען אסאך יארן, 11 יאר נאך מיין יונגסט מיין ברודער וואס ער איז געווען דער פיפטע פון די זעקס פון די זעקס קינדער. מיינע עלטערן האבן געהאט א געשעפט, מען האט פארקויפט אלע זאכן, פון פארשידענע זאכן, מעהל, אלעס צום עסן, און אויכעט צו טרינקען, און האבן מיר געהאט א געשעפט ווי מענטשן פלעגן קומען איינקויפן, מייסטנס זונטאג, זיי האבן געארבעט די גאנצע וואך, אבער זונטאג האבן זיי געהאט צייט איינצוקויפן, so ווען זיי זענען געקומען איינקויפן זונטאג, האבן מיר אלע, אלע ווער ס'איז נאך געווען נישט פארהייראטעט האט געארבעט אין געשעפט, און אונז האמער געהאט, מיין טאטע האט געהאט א א געשעפט, ער האט געקענט פארקויפן אלקאהאל, מ'האט בעדארפט האבן א אנדערע א סעפעראטע קאנצעסיאן פאר דעם, און פאר טאבאק אויך, און ציגארעטן, מ'האט נישט נישט יעדער נישט יעדער האט געקענט דאס פארקויפן, מ'האט געמוזט האבן א ספעציעלע permission, ערלויבונג. ווען איך בין איך בין געבוירן געווארן 11 יאר נאכן נעקסטן ברודער, אלע זענען שוין געווען ערוואקסענע מענטשן, נאר מיין נעקסטע ברודער איז געוועזן 11 יאר ווען איך בין געבוירן געווארן, so איך בין געווען די בעזינקע. פינף פון מיינע ברידער און שוועסטער האבן שוין חתונה געהאט, און נאר איין ברודער איז נאך געווען ליידיג. און מיין טאטע האט געהאט א געשעפט, מען האט געקענט קויפן אלעס, פון א needle צו א קי, because פאר דעם, because ווען ער האט געדארפט האבן א קי אדער א פערד, מיין טאטע האט דאס געקויפט ביי די ביי די בויערן, ביי די גוים, אונז האמער גערופן די גוים, און האט עס פארקויפט מיט א רווח. און נאכדעם האבן מיר געהאט אין געשעפט טאבאק האבן מיר געקענט פארקויפן אויך מיט א מיט א באזונדערן מיט א באזונדערן ערלויבונג, און אלקאהאל אויכעט, בראנפן און ביר און וויין, און האבן מיר געהאט א גרויסן קעלער ווי אונז האבן מיר די וויין געהאלטן. so ביי די עס אונז האמער געוואוינט אין יאסין גאנץ ווייט זעקס קילאמעטער פון דער שטאט, און דארט זענען געווען זענען געקומען נישט אידישע ארבייטער פון איבעראל און האבן אראפגעהאקט די ביימער, דארט איז געווען אונז האמער עקספארטירט אסאך האלץ. אייער נאמען? אה, that's a hard thing. They called me Zoltan Erlanger. מיין אידישע נאמען איז חיים ישראל מרדכי. They call me Zoli, but די אידישע נאמען I never changed. איך בין געבוירן אין א דארף called מינאי which is right next to אונגוואר, דריי קילאמעטער outside אונגוואר. מיין עלטערן זענען געוואוינט דארטן און מיין זיידע האט געוואוינט דארטן. מיין עלטער זיידע האט דארט געוואוינט. מיין עלטער זיידע אין 1822, אזוי ווייט קען איך גיין צוריק דאס איך געדענק, ער האט געהייסן משה יעקב, און ער האט געהאט, דאכט זיך מיר געהאט פינף זין און צוויי טעכטער. די פינף זין, דער עלטסטער געווען מאיר הערש, צווייטער איז געווען מיין זיידע וואס האט געהייסן ברוך, און האט נאך געהאט דריי אנדערע ברידער, צוויי האבן געלעבט, איינער איז געשטארבן בעפאר איך האב אים נישט געקענט, איך האב נאר געקענט די קינדער, און דען די זיידע האט געהאט also פינף זין און צוויי טעכטער, און מיין טאטע האט געוואוינט דארט מיטן זיידן, איין uncle האט געוואוינט אין די שטאט אין אונגוואר, איין uncle האט געוואוינט אין מיכאלאווצע אין סלאוואקיע, איין uncle, דער יונגסטער uncle איז נישט געוועזן פארהייראט, און נאך אן uncle האב איך געהאט האט געוואוינט אין פילעשט וואס איז next to טיסא-אולאק אין אונגארן. און צוויי שוועסטער האבן געוואוינט, איינע האט געוואוינט אין נירעדהאזע און איינע געוואוינט אין איהעל, אוהעל. מאמע'ס זייט איז געוועזן א שפיגעל, זי איז געקומען פון לעבן מונקאטש, א פלאץ called וועלקי לוצקא, נויד-לוצקא אין אונגאריש, עס איז געוועזן about five זעקס קילאמעטער פון מונקאטש. זי האט געהאט צוויי ברידער און דריי שוועסטער. איז זי געוועזן א יתומה, די פאטער און די father איז געווארן געהארגעט אין 1918 אין די Hungarian Revolution right נאך די מלחמה, און זי איז אלט געוועזן דעמאלטס 14 יאר, און מיין טאטע און זיי האבן חתונה געהאט אין 1926, איך בין געבוירן אין 1927, איך האב געהאט פיר שוועסטער און די יונגסטע איז געווען א ברודער, זענען אלע געבליבן אין אוישוויץ, except מיין טאטע איז געוועזן מיט מיר אין לאגער ביז 10 טאג בעפאר באפרייען, און דעמאלטס איז ער געשטארבן אין לאגער. און זענען געגאנגען, קודם האט מען אונז גענומען אויף אוישוויץ, אין אוישוויץ זענען מיר געוועזן נאר אכט טאג, נאך אכט טאג האט מען אונז גענומען אויף א פלאץ called קאופערינג וואס איז געוועזן לעבן לאנדסבורג, און דאס איז געוועזן about 50 קילאמעטער out of מינכן, און עס באלאנגט צו די דאכאו קעמפ, געוועזן א sub camp אויף דאכאו, און באפרייט געווארן בין איך אין דאכאו. איר זייט געוואקסן אין א דארף אדער א שטעטל, יא? די דארף, איך בין געוואקסן אין א דארף, די שטעטל איז געוועזן דריי קילאמעטער אוועק, מיר זענען געגאנגען אריינגיין just just מיר געגאנגען צו פיס, געגאנגען אויף bicycle האט זיך גענומען פינף מינוט, מיר געהאט א שול, נאר שבת, because after 1940, 1938, most of די יונגע לייט זענען געגאנגען אין די מלחמה, זענען געוועזן אין מיליטער, ס'איז געוועזן קוים א מנין, ס'איז געוועזן אפשר 10 אידישע families ביי די קינדער, אבער זענען זיי אוועק פון דערהיים, אבער זענען זיי געוועזן ביים מיליטער שוין. so שבת האבן מיר געהאט א מנין, יא. טייערע צוהערערס צום אידישן קול, איך פיל באמת אז עס גייט צו יום טוב, ווען נאר איך קלייב זיך אייך איבערגעבן מיינע פאר באגריס ווערטער פאר דער אידישע ראדיא פראגראם, און בשעת איך נוץ אויס די געלעגנהייט ווי ס'איז מיין שטייגער, אויך אפצודאנקען מאיר דוד'ן פארן קאלאסאלן אויפטו זיינעם דורכצופירן און אויפצוהיטן א אידיש פראגראם דורך די ראדיא כוואליעס שוין א קיימא לן פון איבער 30 יאר. א גוט און א געזונט יאר תשפ"ו ווינטשט אייך דוד בראון וואס רעדט צו אייך פיזיש פון דעם לאקאל אין דער שטאט ניו יארק פון אידישן וויסנשאפטליכן אינסטיטוט ייווא וואו אונזער הארבסטיגער סעמעסטער אידיש קורסן האט זיך שוין אנגעהויבן און וואו מיר פלאנירן שוין דעם ווינטערדיגן סעמעסטער מיני קורסן. מיר האפן צו זיין אין קאנטאקט מיט אייך און מיר האפן אז איר וועט ווייטער זיך צוהערן און הנאה האבן אין נייעם יאר פון דער אידישער ראדיא פראגראם וואס מאיר דוד ברענגט אונז א גאנץ קיילעכדיג יאר אזוי ברייטהארציג. זייט אלע געזונט. שלום עליכם אייך אלעמען. דא באגריסט אייך גיטל שעכטער ווישוואנאט, דער פארזיצער פון דער אידיש ליגע. די געטרייע צוהערערס פון דאס אידישע קול ווייסן אוודאי אז די אידיש ליגע איז די איינציגע ארגאניזאציע וואס האט פאר איר שליחות דאס אויפהאלטן און פארשפרייטן אידיש ווי א היינטצייטיג טאג-טעגליך שפרודלדיג לשון. די אידיש ליגע גיט ארויס דעם אוניקאלן זשורנאל אויפן שוועל, אינגאנצן געשריבן אויף אן אידיאמאטיש און לייטיש לשון. אינעם נייעסטן נומער האבן גענומען די פעדער אין האנט אונזערע אייגענע ליינערס, זיי האבן אנגעשריבן ארטיקלען, עסייען, זכרונות, לידער און פראזע, א טייל צום ערשטן מאל אויף אידיש. און היי יאר קומען אונז אזש צוויי מזל טוב'ס, ערשטנס איז נארוואס ארויס פון דרוק א ניי ליינביכל פון זיבן פרץ דערציילונגען, פארקערצט און באארבעט פאר סטודענטן פון משה'לע אלפאנזא. אינעם ערשטן חודש אליין האבן זיך שוין פארקויפט מער ווי 100 עקזעמפלארן, אט דאס הייסט פארקויפן זיך ווי מצה וואסער. צווייטנס, אונזערע ווערטער פון דער וואך וואס גייען שוין ארויס זינט 2013 ווערט בר מצוה! מזל טוב! 13 יאר פון לערנען אונזערע מיטגלידער און לייענערס ווערטער און אויסדרוקן אויף אן א שיעור טעמעס, פון יום טובים און עסנווארג ביז פאליטיק, געזעלשאפט, און אפילו ווי אזוי חיות רעדן אויף אידיש. יא, א קו מרוקעט און א חזר כראקעט. די צאל אבאנענטן אויף אונזער אנליין ווערטערבוך וואקסט אזש פון טאג צו טאג און באטרעפט איצט קנאפע דריי מיט א האלב טויזנט. געפינט טאקע אויס ווי אזוי מען זאגט דאס און דאס ווארט אויף אידיש, כאפט א קוק אריין אויף EnglishYiddishDictionary dot com. מיר מוטיגן אייך איר זאלט שטיצן די אידיש ליגע מיט א ברייטער האנט כדי אונזער קיומ'דיגע ארבעט זאל אייך קענען ווייטער דינען ביז 120. גייט צו leagueforyiddish dot org און גיט א קוועטש אויפן קנעפעלע donate, מיר וועלן אייך קומען א גרויסן ייש כח. דערווייל ווינטשן מיר אייך איר זאלט האבן א גוט, געזונט, געבענטשט יאר אין א וועלט פון שלום צווישן אלע פעלקער, זייטס מיר אלע געזונט און שטארק. טייערע צוהערער צום אידישן קול, דאס רעדט צו אייך שלום בענפעלד, וואס איך האב דעם כבוד פון צייט צו צייט צו אינטערוויואירן אינטערעסאנטע געסט אויף אונזער באליבטער פראגראם, ווי אויך פון צייט צו צייט קאמענטירן אויף עניינים וואס אינטערעסירן אונזערע צוהערער. היינט איז דער ענין פארשטייט זיך די ימים נוראים וואס קומען אן, און בפרט צום נייעם יאר זיך איבערגעבן א דין וחשבון פון דעם פארגאנגענען יאר, און אונזערע האפענונגען פאר דעם נייעם יאר. מיר האבן דורכגעמאכט א שווערע יאר, סיי ווי אידן סיי ווי אמעריקאנער. אין אמעריקע איז די פאליטישע לאגע זייער און זייער אן אנגעשטרענגטע, און צו דער מלחמה צווישן ישראל און כאמאס נעמט נישט קיין סוף, און אין פארבינדונג מיט דעם וואקסט דער אנטיסעמיטיזם איבער דער וועלט, אריינגערעכנט דא אין אמעריקע. מיר אידן האבן דורכגעמאכט אן א שיעור שווערע צייטן, אבער מיר זענען א פאלק פון בטחון און מיר האבן די שווערע צייטן איבערגעקומען און וועלן די איצטיגע שווערע צייט אויך איבערקומען. טא לאמיר האפן אז דאס נייע יאר וועט ברענגען בעסערע צייטן. און איך וויל ווינטשן אלע צוהערער צום אידישן קול א גוט יאר און א געזונטס, און הלוואי זאל זיין שלום אויף אונזער זינדיגער ערד. לשנה טובה תכתבו. שלום עליכם און לשנה טובה טייערע פריינט און ליבהאבערס פון אידיש. דא רעדט ליבע רייזל גריץ פון דעם באסטענער ארבעטער רינג וואס ווינטשט אייך א זיס און געזונט ניי יאר. קומט פארברענגען מיט אונז אויף אידיש פנים אל פנים און אויפן אינטערנעט, circleboston dot org. דעם 25סטן סעפטעמבער, אידיש זינג. דעם 27סטן סעפטעמבער, פארברענג באסטאן, פיקניק אין פארק. דעם ניינטן אקטאבער, אידיש ווינקל. דעם עלפטן אקטאבער, קאנצערט מיט איירא חנן טעמפל. אין מיטן אקטאבער הייבן אן אידיש קלאסן פון אנהייבער ביז אוואנסירט. נאכאמאל, circleboston dot org. זייט מיר אלע געזונט און שטארק. לא שרירין ולא Shvosono Lo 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 מיידאנעק טרעבלינקא ובשאר מחנות השמד באירופה שנהרגו שנהרגו ושנשרפו בכל מיתות משונות ואכזריות. קדושת השם בעבור שאנחנו בניהם ובנותיהם אחיהם ואחותיהם נודרים צדקה ביד הזכרת נשמותיהם. בגן עדן, בגן עדן תהיה מנוחתם, לכן בעל רחמים יסתירם סתר כנפיו לעולמים ויצרור בצרור החיים את נשמתם ויצרור בצרור בצרור החיים ויצרור בצרור החיים את נשמתם אדוני הוא נחלתם וינוחו בשלום על משכבם ונאמר אמן. דער חזן זאגט אונז אן מיט א טרויעריגן ניגון אז א נייער יאר קומט אן ביי די ערשטע סליחות זאגן א טייל אידן לויפן טיקעטס צו קויפן און א טייל אידן גיין מיטן רעבן זיך זען, מען נעמט זיך גרייטן צום יום הדין, ווייל לויבן וועט מען שרייבן ווער ס'זאל לעבן בלייבן. בראש השנה יכתבו בראש השנה יכתבו וביום צום וביום צום כיפור יחזמו. אין דעם טאג פון ראש השנה איז דאס לעבן אין סכנה, דעמאלט שרייבט מען יעדנס קוויטל און מען וועגט יעדער עבירה, האט דער איד זיך זיין מיטל, תשובה ותפילה, האט ער מעבירין את רוע הגזירה. אבער באלד ווי דער יום הדין איז פאריבער, קומט דער איד אהיים פון שול און הויבט אן צו זינדיגן ווידער. פרעג איך אייך אדרבה, צו וועמען האט איר טענות ווען עס קומט הושענא רבה? וואס מאטערט איר די הושענות בראש השנה יכתבון וביום צום וביום צום כיפור יחסמו. ווען עס קומען אן די צען פארכטיגע טעג, עשרת ימי תשובה, האט יעדער איד בלויז איין זאך אין זיין מחשבה, זכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכתבנו בספר החיים. גאט זאל אונז געדענקען, דעם לעבן צו שענקען, צו דעם יוד דעם ניין. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, דאס ווייסט דער איד. ניטא א מענטש אויף דער וועלט אפילו א צדיק וואס זינדיגט ניט, און ער בעט ביי דעם רבונו של עולם, סלח לנו, מחל לנו, כפר לנו. זכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכתבנו בספר החיים. גאט זאל אונז געדענקען, דעם לעבן צו שענקען, צו דעם יוד דעם ניין. און אט איז ערב יום כיפור, מ'כאפט א האן, מ'שלאגט כפרות, מ'לאזט צו אים אויס אלע צרות, יושבי חושך וצלמוות, לויפט אין שול און טיילט נדבות און. זכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכתבנו בספר החיים. גאָט זאָל אונדז געדענקען, דעם לעבן צו שענקען, צו דעם יוד, דעם אַ גאַנצע טאָג געפֿאַסט און געקלאָגט, אין אַלע תּפֿילות געזאָגט, געבעטן סליחה ומחילה, און עס האַלט שוין בײַ נעילה. און אויפֿן האַרצן ווערט אַ ביסעלע גרינגער, און אַלע ייִדן ווערן זינגער.